Кинилэрэ революционердар, ссылкаҕа кэлбит революционердар, ссылкаҕа кэлбит революционердар Якутскайга ирдэбил туруорбуттар. Так, манныгытынан туох диэбиттэрий? Хандалыбытын уһулун диэн. Анаан көннөрү сүрдээх ыраах мантан ол кэмҥэ Якутскайынан бу Хатырыгынан, Арбынынан Верхоянскайга бараллара. Сатыга айанныыллара, кыһыннары, сайыннары. Манна Максим Кирович Аммосов оҕо сылдьан хаста даҕаны ол ссылкаҕа баран иһэр дьоннору көрүтэлээн турар. Көрүтэлээн турар. Инньэ гынан кини оҕо эрдэҕиттэн бу олох иһин, көҥүл иһин охсуспут дьоннору элбэхтик көрбүтэ. Аччыгый арыы аннынан ааһаллара, аччыгый арыыга барыһы дьук буолбат билэҕит. Ити аннынан күһүҥҥү уонна кыһыҥҥы суолунан эбэтэр сайын буоллаҕына уу суолунан арбыҥҥа таһаараллара, ол арбынтан дьэ салгыы илдьэ бараллара. Инньэ гынан биһиги Төлөннөөх милиционербыт Максим Кирович Аммосов оҕо эрдэҕиттэн ссылкаҕа баран дьоннору көрөллөрө. Дьэ, бу милиционердар иккиһинэн буоллаҕына эппиттэрэ, дьахталлары дьахталлары акка олордун диэн. Сатыы барар кыахтара суох. Суруйун. Иккис көрдөбүллэрэ. Так, иккис көрдөбүллэрэ. Дьахталлары акка олордун диэн. Акка олордун диэн. Уонна Дьокуускай куоракка баар полицейскай учаастакка илдьэн биэрбиттэр. Маны ыраахтааҕы былааһа, Дьокуускайга баар ыраахтааҕы былааһа сөбүлээбитэ буолуо да? Суох сөбүлээбэт. Дьэ ол иһин итиннэ мустубут дьоннору көҥүл өттүнэн тахсыбат буоллахпытына, көҥүл өттүгүтүнэн салгыы Верхоянскайга уонна Халымаҕа барар буоллахпытына ытыалыахпыт диэбиттэрэ. Революционердар ол онно эрдэттэн бэлэмнэммиттэрэ, барыта суруйунара 18 булт саатын 18 булт саатын уонча бэстилиэти уонча бэстилиэти уонна финскэй саха быһахтарын булуммуттара, бэйэлэрин көмүскээн сылтар. Финскэй диэн улахан быһах, саха быһаҕын маарынныыр. Уонна Романов дьиэтигэр 18 хонугу быһа биһиги ити туруорбут ирдэбилбитин, көрдөбүлбүтүн толоруохпутугар диэри тахсыбаппыт диэбиттэр. Уонтан тахса хоммуттарын кэннэ солдаттар барыта төгүрүйэн тураннар 2 тыһыынчаттан тахсата кыттара суруйун Романов диэтин онно 57 киһи полкайынан 57 киһи баар этэ 57 киһи баар этэ бу 57 киһини барыта хастаппыттарын халлааттар 2 тыһыынча тарпыттар 2 тыһыынча тарпыттар революционердар революционердар манна табаарыстарын сорох дьоннорун куорат дьиэлэригэр хаалларбыттара уонна сурук ыытар этилэр сурук ыытар дьэ манна хайдах ыыталлара хааттар олороллор халлааттар буоллаҕына хайаан олороллор кинилэри дьиэни төгүрүйэн олорор күннэр түннэр харабылга олороллор ол эрээри куораты кытта бу дьиэ хааллан олорор 57 киһи сибээстээх этэ дьэ эһиги хайдах сибээстэһиэтит хааттар олорор сираны хайдах ыһыахпытый дьэ хайдах сибээс суох түннүк наһаа фантазиялаама хайдах сибээстэспиттэр буолла так ааманнай уулусса нөҥүө уулусса нөҥүө олорор дьиэҕэ киэһэ лампаны умурараллар сырдатар этилэр лампа таһараллар уонна түннүгүнэн хараҥаҕа оҕоту умуран бараннар умуннараллар үстэ оччоҕуна бэлэмнэнин диэн буолар ити лампа хаста умайар эбитий үстэ умайар умуллар уонна анарааҥҥы уулусса нөҥүө олорор дьоннор эмиэ ону көрөн бараннар лампаларын хайыылларый үстэ эмиэ уматаллар оччоҕуна буоллаҕына саллааттар. Билбэттэр, ботоҕоттон лаампаны мутуохха буолбат, дьиэ дьиһир олорунна. Бу дьоннор бэйэлэрин иккэрдити сибээс олохтоотуллар. Ол кэнниттэн суруйун эрэ хаама интэриэһинэйэ диэн Игалкин диэн ыттаахтар маҥан дьүһүннэр. Игалкин диэн. Ойун. Игалкин. Игалкин диэн маҥан ыттаахтар. Бу Игалкиҥҥа ыттарыгар моонньугар сурук суруйаллар. Ол сурук суруйан бараннар ыттарын ыытан кэбиһэллэр. Ыттар ыттара буоллаҕына олбуор нөҥүө түһэр уонна харабыллаан турар саллааттар икки ардыларынан сүүрэн тиийэн ол уот көрдөрбүт дьиэҕэ киирэллэр. Дьэ онон сибээстэһэллэр. Өйдөөтүгүт? Онтон сарсыҥҥытыгар буоллаҕына дьэ ол ыты эмиэ сурук суруйаллара уонна этэллэрэ. Онно харсын биһиги эһиэхэҕэ аһыыр аскытын киллэриэхпит. Дьэ толкуйдаан эрэ буолла, саллааты төгүрүйэн олороллор. Аны эһиэхэ аһыыр аскытын киллэриэхпит диэн сурук суруйбуттар. Бэлэмнэнин диэн. Дьиҥинэн аата хайдах бэлэмнэммиттэрэ буолуо. Бу төгүрүйдэн олорор дьоннор барыта икки-үстэн тахса салла, интеллектуаллаах тыллаахтар күннэри-түннэри харабыллыы олороллор, олох кими да таһаарбаттар, киллэрбэттэр, уулуссанан ааһар киһи дьоннору олох чугаһаппаттар. Дьэ хайдах гыналлар? Манна суруйунара Бодневскай диэн Бодневскай диэн урут армияҕа службалаабыт киһи Бодневскай Бодневскай диэн армияҕа службалаабыт киһи офицер улахан званиелаах киһи ол сурук суруга этэр эһиги олбуор иһигэр атта бэлэмнээн диэн Ол онно аһыыр-аспытын, килиэппитин, бэрэбээскилэ, бэрэбээскилиир матырыйааллары туох баара барытын биир ах көчүөйдүк ыга тиэйин диэн. Онтон биһиги буоллаҕына, ол кэмҥэ олбуор аанын аһыахпыт. Олбуор аанын хайан олороллор? Хатанан олороллор. Ол аанын аһыахпыт, бачча боруобуна, онно буоллаҕына ат биһиги ааһан иһиэҕэ, ол ааһан иһэммит биһиги олборго кымньыылаан кыйыахпыт. Өйдөөтүгүт? Оччону буолла халлаахпыт күннүрү көппүтүнэн ол сугуруйан турар дьиэҕэ аттар киириэхтэрэ. Инник гынан хаста даҕаны революционердарга куорат олохтоохторун көмөлөрүнэн 18 хонугу быһа итинник хаахтараннар үстэ ас киллэрэн тураллар. Бу куорат куорат иһигэр хаалбыт революционердар көмөлөр этэ. Бу маны салайбыта Виктор Курнатовскай суруйнара. Виктор Курнатовскай диэн киһи. Виктор Курнатовскай. Виктор Курнатовскай. Так, суруйдубут. Так, революционердары туох киһи салайбыт эбитий? Виктор Курнатовскай. Ага, Виктор Курнатовскай диэн киһи салайбыт. Бу кэнниттэн эмиэ хас да хонуктар ааһаллар. Онно эдэркээн Одесса куораттан кэлбит, Одесса куораттан кэлбит Юрий Матлахов диэн. Помню, Юрий Матлахов диэн революционер Кини Юрий Матлахов. Юрий Матлахов. Юрий Матлахов. Революционер. Ол саллааттар наһаа ытыалаабыттарыттан, саллааттар наһаа ытыалаабыттарыттан ойон тахсан биир солдаты ытан кэлэр. Өлөрөр ол солдаты бааһырдан өлөрөр. Ону ыла саллааттар көрөн туруохтара да курсаак олбора Юрий Матлаховы хайыллары ытаннар өлөрөн түһэллэр. Инньэ гынан революционердар дьиэ хааттаран олорор дьоннортон Юрий Матлахов диэн киһи өлөр суруйун. Юрий Матлахов диэн киһи өлөр. 18 хонук буолар күнүгэр бааһырбыт уонна сылайбыт дьиэҕэ төрүктэммит дьоннор мунньахтыыллар Курнатовскай хас даҕаны дьоннорун ыҥыран ылар. Ол ыҥыран ыланнар сөбүлэһэллэр. Биһиги хайдах гынабытый? Аһыыр аспыт баранна, ытыалаһар сэриибит ол-бу саатынан халлаахта ытыалааммыт биһиги кыайан ылаттаабаппыт. Уонна биһиги көмүскэнэбит эрэ, саба түспэппит. Онон. Бэринэбит дуу, эбэтэр салгыы охсуһабыт дьиэҕэ диэннэр мунньахтыыллар. 16 күннэригэр. Уонна ол мунньахтаан бараннар биһиги бу биһигини кытта олорбут дьахталлар, дьахталлар уонна бааһырбыт дьоннор кыайан тулуйбаттар, аспыт баранна бэриниэххэйин дииллэр. Ол эрээри биһиги бэринэбит гынан бараммыт революционнай охсуһууга кыттыбыппыт бэлиэтин кыһыл былааҕы дьиэбит үрдүгэр анньыаҕын дииллэр. Дьэ, билигин эһиэхэ альбоммутун таһааран, уруһуйдуу олоробут төгүрүтүллүбүт дьиэҕэ альбом альбоммутугар эһигидэҕэр хайдах уруһуйдуубутун кыһыл былааҕы таһааран ыйылларны салгыы кэпсиибин. Тэтэрээккитигэр, аа манна эһиги тэтэрээккитин оҥоро кулбат да? Тэтэрээккитин Ити тыллары биһи билэбит, полиция диэн тугун билэбит, жандармерия диэн тугун билэбит. Полиция уонна жандармерия дьонноро кэлэннэр бу Якутскай куорат түрмэтигэр илдьэннэр хаайан кэбиһэллэр, хаайан кэбиһэллэр. Дьэ, истинэр оҕолор. Якутскайга 18 хонугу быһа хаайтара сылдьыбыт революционердар тустарынан кыраныысса таһыгар кытта иһиллибитэ. Уонна Россия куоракка, суруйдар Москваҕа, Москваҕа, Саха сиригэр Романовка диэн дьыаланан биллибит ити революционердар бырачыастара, Романовка, Романовка диэн ити революционердар бырачыастара Москваҕа Санкт-Петербурга, суруйун, Москваҕа, Санкт-Петербурга, Таллиҥҥа, Киевкэ биллибитэ. Саха сиригэр ссылкаҕа 57 киһини хаайа олороннор Саха сирин полицията уонна жандармерията саллааттары кытта ытыалаатылар диэннэр рабочайдар Иркутскайга, Чита Иркутскайга, Читаҕа, Томскайга биирдии күннээх забастовка оҥороллор. Забастовка диэн тылы биһиги саҥа туттабыт суруйун. Забастовка. Ити күн ити куораттарга баар рабочайдар үлэлии тахсыбаттар. Забастовка диэн үлэлии тахсыбаттар. Суруйун саҥа тыл. Забастовка. Бу Якутскайга буолбут ытыалааһыны аҥардас ыраахтааҕылар Россия куораттара истибэтэхтэрэ. Кыраныысса таһыгар эмиэ истибиттэрэ. Суруйун. Женеваҕа, Женеваҕа, Прагаҕа, Берлиҥҥэ, оннооҕор Америкаҕа кытта иһиллибитэ. Бу Якутскай куоракка 57 киһини 18 күнү быһа хаайа сыппыттарын туһунан инньэ гынан ити хаайыллыбыттарын рабочай кылаас аан дойду рабочайдарын кылааһа бары кэриэтэ истибиттэрэ. Так, өйдөнөр? Так, сөп. Дьэрэ, бу кэнниттэн Россияҕа Бу кэнниттэн Россияҕа 1905 сыллаахха, ол эрээри син биир рабочайдар уонна бааһынайдар ыраахтааҕыны итэҕэйэр итэҕэйдилэр. Биһиги көрдөстөхпүтүнэ, биһиги киниэхэҕэ куһаҕаннык олорбутун биллэрдэхпитинэ, биһиги олохпутун чэпчэтиэ дии санаабыттара. Ол иһин 1905 сыллаахха, хоруйунара иккис боппуруоска киирдибит, 1905 сыллаахха 1905 сыллаахха 1905 сыллаахха тохсунньу тоҕус күнүгэр сүүһүнэн тыһыынча Санкт-Петербург рабочайдара сүүһүнэн тыһыынча Санкт-Петербург рабочайдара ыраахтааҕыга көрдөһө барбыттар. Баскыһынньа күн. Баскыһынньа күн. Ол кэмҥэ бу Көрөн эрэ, Россия рабочайдара маннык ыарахан суохха балаһыанньаҕа олороллорун үлэтэ суох этилэр, ас-таҥас тиийбэт этэ, сүрдээх ыарахан условияҕа үлэлииллэрэ көрөн эрэ бу. бараахтарга олороллоро, кэргэннээх дьоннор игиннэр бары биир дьиэҕэ 6 квадратнай метраҕа, ол аата бу хоско, истин, бу хоско алта уонтан тахса киһини хоннорор этилэр. 60 тахса киһини. Дьэ манна халгын тиийбэт оҕолуун-уруулуун, оҕолуун дьахтардыын, эр дьоннордуун бары хааһылана сылдьар. Инньэнэн быыс тардаллар. Көрүнэрэ бу быыс тарданнар утуйаллара. Утуйаллара. Аны сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар Россияҕа улахан уот кураана турбуттара. Инньэ гына бу оннооҕор дьиэлэрин крышаларын соломонон оҥороллор Россияҕа. Онтугалары көтүрэн ыланнар сүөһүгэ сиэтэр. От суох кураан. Соломону итинник ыараханнык олороллоро. Дьэ бу ыраахтааҕылаах Россияҕа Бу кэмҥэ ыраахтааҕы рабочайдары ытыалыырга тохсунньу аҕыс күнүгэр саллааттары уонна казактары аҕалтаабыта. Санкт-Петербурга бу саллааттар рабочайдары ити суббота күн киэһэ Бу кэлитэлээн дылы. Онно хааска түһүртээбиттэр. Полициялар, жандармнар тураллар. Көннөр бу элбэх айы уже төгүрүйэн эрэллэр. Ол төгүрүйэн бараннар, көрөн эрэ бу, аны рабочайдар баран эрэллэр. Ыраахтааҕы көрдөһө. Көрөн бу. Ыраахтааҕыга дьэ бу уулуссаларга тахсан бу Санкт-Петербург куорат бу таккытылаан эрэллэр. Таккытылааннар баран эрэллэр. Ол бараннар, дьэ, тохсунньу тоҕус күнүгэр ыраахтааҕы саллааттара ытыылыыр. Бу уруһуй, оробочайдары бу ытыалаан эрэллэр. Ытыалаан. Көрдүгүт? Бу уланар хаатыска дьиннэ. Манна. Көрүнэр бу саллааттар бу дьиннэ хаатыска. Көрдүгүт? Бу саллааттар ытыалыы тураллар. Маны кэнники куруук интэриэстэр үчүгэйдик көрүөхпүт. Дьэ, бу мантан ыла ити күн 5000-тан тахса киһи бааһырар уонна казактар, солдаттар атын тэбистэрэллэр, тэбистэрэллэр. 2000 ыла Ханна баскыһынньаттан ыла Арабушайдар ыраахтааҕыны итэҕэйбэт Дьэ, биһиги ааспыт туохтан үлэлээбиппит, билигин биһиги салгыыбыт. Арыйда туох сылытынан Так, таас сүгэни ким ылан баҕарар? Так, таас сүгэни ким ылан баҕарар? Так, эһи ылар. Так. Так. Так, маны ким ылан баҕарар? Так, ага. Эһи, так. Маны, так, этнографический материал. Так. Так, Так, керамиканы ким ылар? Так, айылар. Так, бу, бу керамиканы. Так. Так, материал личный. Так, эһиэхэҕэ. Так, эһиэхэ бу. Так, дьэрэ. Так, хайдаҕын эрэ этибитий? Камеральнай чинчии диэн оҕолор, археологтар уонна этнографтар хонууга сылдьан бараннар сайын хомуйбут материалларын кыһын кэлэннэр үчүгэйдик үөрэтэллэр. Ол үөрэтэллэригэр биһиги ааспыкка лабораторнай үлэ, манныгы лабораторнай үлэни саамай боростуой үлэтин оҥордубут. Оҥорбуппут быыһыгар арыый да ыарахан сыаллаах үлэлиибит. Камеральнай чинчийии диэн манна таас сүгэр. Ололлохпутуна бу керамиканы эһиги Ильялаах ыллыгыт. Бу керамикаттан эһиги бүтүн иһити таһаарыахтааххыт. Ону учуонайдар дьэ хайдах оҥорор этилэр. Ону бэйэҕит дьэ толкуйдааҥҥыт, бу иһит төһө улаханнааҕын, төһө халыҥнааҕын быһаараҕыт. Так, өйдөнөр эһиэнэ. Так. Эһиэнэ буоллаҕына, вот эһиги кээмэйдиэхпит. Бу уҥуох туохха туттуллар? Та уҥуох онооску туттуохха сөп дуу, эбэтэр быһах дуу. Дьэ манна эһиги бэйэҕит быһараҥҥыт, чинчийэҕит туохха туттуохха, былыргы дьоно туохха туттубуттарын. Онтон эһиги бу этнографическай материал бу ханна, туохха кээмэйдиигит, оҥорор. Үлэлээ. Эһиги итиннэ буоллаҕына туох тугут оҥороҕут уонна кээмэйдиигит дьоһуннааҕы Уонна дьэ размерын биэрэҕит. Ол иһин камеральный чинчийии диэн үлэлээх. Онно керамиканы вот бу молодецтар эти саҕалаан Онно кээбэйдиибит. Чэ. Кыайан баһаарбатахпытына экспертнэй группаҕа биэриэххит. Эмтэрдииттэ. Оо, матыгаан да туохпун ээ уруһуйдуугун. Так, истиннэр. Так. Илатинскай Алеша үлэтин бүтэрбит. Дьэ билигин кини кэлэн научнай үлэтин көмүскүүр. Полевой материалтан дьэ бу кини эн дьэ тугу оҥордо? Туларыма эн ага. Так, Алеша. Окко туттуллар сөп, окко туттуллуон сөп диэн быһаардын уонна төһөнү үрдүгэ? Хас сантиметр эбит? 11 сантиметр. Аха, 11 сантиметр. Кэтитэ төһөнүй? Аха, кэтитэ 2 сантиметр. Туохха туттуохха сөбүтүй? Кимнэ хас сыл анараа туттуллуон сөбүй бу? Алеша. Хас сыл анараа туттуллубута былыргы дьоннорго бу? Так, терек көмөлөһүн эрэ. Бу хаамай былыргы боростуой оҥоһугу буллубут археологтар. Ол буланнан бараннар ким Алеша этэр, манан биһиги былыргы дьоннор үҥҥэ туттубуттар дииллэр. Так, экспертнэй группаҕа билигин биэриэхпит. Экспертнэй группа Яна манан эн быһаараҕын. Туох дии саныыгын Яна? Так, олорон молодец. Привет. Үрдүгүн аны быһаарар бу кэнниттэн. Дьэрэ, эһиги туохтан маны түмүккэ даарым. Так. Маны ылар. Дьэрэ, кэлин көмүскэн. Дэй, хайа тахсаамына. Былыргы дьоннор тугу оҥорбуттар? Туох иннэний? Так, муос иннэ, төһөнү иннэн дьэ? Иннэн 7 сантиметр сантиметр эбит. Өссө туохтан оҥоһуллубутуй? Муостан оҥоһуллубут диэн буолла. Уонна иннэ Бу хайаҕаһа төһөнүй? 3 миллиметр сөп. Самай сөп, үчүгэй, үчүгэй. Бу лабораторнай та иннахын аҕыннар. Саха сиригэр Саха сиригэр археологическай раскопкаҕа Саха сиригэр археологическай раскопкаҕа көстүбүт иннэ сааһа ол аата биһи хас сыл анараа өттүгэр туттулла сылдьыбытын билигин быһаарабыт. Бу иннэ археологическай материалбытын дьэ маннык быһаарабыт. Экспертнай комиссия киллэрдибит. Бу иннэни саха сирэ олоро сылдьыбыт дьоннор 25 тыһыынча сыллар анараа өттүлэрэ тутта сылдьыбыттара. Соруйан эрэ, бу дьиннээх подлинник, дьиннээх былыргы дьоннор тутта сылдьыбыттара, тутта сылдьыбыттара. Бу иннэни 25 тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр тутта сылдьыбыттара. 25 тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр. Так, бу иннэ. Маны биһиги камеральнай чинчийиинэн быһаардыбыт. Камеральнай чинчийиинэн быһаардыбыт. Так, иккиһинэн эһиги маны көтө буолбат да. Бу экспертнэй группа, ити группаҕа Алешалаах маны туо диэн быһаардылар, окко тустуохтара диэн. Окко тутултара буолар. Бу примитивнэй, бу эмиэ дьиннээх археологическай раскопка кэмигэр көстүбүт уҥуох. Ол гынан баран, лично мин бэйэм санаабар бу быһах тиһаҥы, бу кырыылаах, бу кырыылаах, маны быһах тиһаҥы, маны экспертнэй группаҕа биһиги салгыы Дьокуускайга лабораторнай үлэҕэ дьиннээх киллэрэммит бу уҥуох туохха туттуллубутун быһаарсарбыт көрүнэрэ. Экспертная группа. Экспертная группа. Так. Так, уҥуох быһаҕы, уҥуох быһаҕы эмиэ 25-30 тыһыынча сыллар анараа өттүлэрэ туттуллубута диэн биһиги быһаардыбыт. 25-30 тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр туттуллубут диэн быһаардыбыт. Сөп, иккис тугу биһиги быһаардыбыт. Аны керамикабытын ким бүтэрдэ керамиканы? Так, бүтэрдиир цветов. Одна сторона светлая, другая темная. Sen тоҕо ньыгымыты улай ол? Куһаҕан отрицательный Ага, отрицательный положительный. Ото тоҕо тугуй ол отрицательный диэн? Үчүгэй өрүтэ. Тугу эрэ үчүгэй оҥорбут. Тугу үчүгэй оҥорбута буолуой? Кэлэ аны тугу үчүгэй оҥорбута? А? Культ личности. Сейчас, первое это, значит, критика культа личности. Кимин кини? Ким кини ону? Культ личности кимини? Хайа салайааччы кини? Сталин батта. Ага. Туох оҥорбута кини? Пленумҥа да съезкэ да мунньахха да мунньахха. Ханнык съезкэ? На 20-м съезде партии диэн тыбатта. Аны батта. Кими диэти. Өссө туо түөрэтээр. Кere. Светлая көр тугур йоктун сөп. Олор аны уйуохха чүлли. Светлая сторона и темная. Э? Тугун все. Чэ, пока итин мин кини сюжетты көрдөрүм. Оны сөйтүк көрүн. Как жить без него? Так думали не только миллионы простых людей, но и те, кто десятилетиями работал рядом со Сталиным. Николай Булганин, Клим Ворошилов, Лазарь Каганович, Вячеслав Молотов, Георгий Маленков, Лаврентий Берия, Никита Хрущев. Сталин не оставил преемника. Им, всесильным рабам умершего хозяина, надо делить его наследие. По словам Черчилля, предстоит схватка медведей под ковром. Гроб с набальзамированным трупом Сталина несли по Красной площади, чтобы положить в мавзолей рядом с Лениным. Схватка за власть еще не началась. Один за другим они клялись перед всем миром и своими согражданами в верности Сталину, коммунистической партии и своему народу. Все они боятся одного человека – Лаврентия Берия. Не ставил Сталина, великого соратника Евгения. Еще при жизни великого Сталина он готовился принять в себя коммунистическую корону. Берия уверен, никто и ничто не может его остановить. Недавно Хрущев и другие были свидетелями жуткой сцены. Умирающий Сталин вдруг на мгновение пришел в себя. Берия решил, что Сталин пришел в себя полностью. Или он не знал, что это предсмертное. И Берия бросился и начал целовать руки. Но буквально час тому назад он говорил, наконец-таки кровопийца уходит от нас. Наконец-таки это кончается. Ужасная эра. Менее всего Берия опасался Хрущева, а Хрущев... Он просто очень боялся, Берия, просто боялся Берии, конечно. И пытался как-то продумать какие-то ходы, которые можно сделать. Хрущев понимал, что если сегодня они не уберут Берию, то Берия завтра уберет их, храбрый или не храбрый. Если бы он этого не сделал, то он бы, ну, как он считал, подписал бы смертный приговор. В окружении Сталина Хрущева считали слишком наивным и простым. Не только Берия. Никто не опасался его в борьбе за верховную власть. Но Хрущев вдруг неожиданно для всех наносит удар первым. Его поддержали генерал КГБ Серов и маршал Жуков. Решающую роль в заговоре против Берии Хрущев отводит маршалу Жукову. Его расчет точен. Жуков – великий полководец, любимец народа. Отец ненавидел за попытку Берии расправиться с ним. Улахан эбит, ону батта. Берия холобура оннук шпион буолла да? Э? Английский шпион буолан сөп дуо? Буолан сөп. Бар буолуос. Бар булу сөптө. Би хантан билэхпит. Сөпкө та би хантан билэр. Ол эрээри ол. Мен булан араһа сөбө коппутум мен ханнык. Итиччэ оннук үллээбит киһи бэйэтин дойдутун иһин үллээбит киһи хайдах үстүйэн булуон сөбүй, үстүйэн булуон сөбө. Ол эрээри консультант дьон наада этэ. Былаас наада этэ. Ол иһин була кини биир киһини хаамыга тиийдэ, кини хайаата биэриэни туоратыахха наада, ол иһин була кини тугу оҥордулар? Английский шпион диэн ааттаатылар. Ону батта. Они аны былааска этэ. Сэрчиннэр эттибит. Хотя кини самай тахарыгар сразу туох өттүн көрдөрдө? Бар өттүн көрдөрдө. Киһи быһыытын көрдө. Ону батта. Кини Сен билим кини халаяччы быһыытын киниэхэ хайдах характеристика биэрэллин кыратык көрүөм. Десять лет между тиранией Сталина и Брежневским застоем стояла у кормила власти в нашей стране. Верный ученик и соратник Сталина, он первым сказал правду о сталинизме, не извергнул своего кумира и распахнул ворота ГУЛАГа. Он дал почувствовать вкус свободы, оттепелью назовут это время, и жестоко подавил венгерскую революцию. Он призывал к миру, и он же поставил мир на грань катастрофы во время Карибского и Берлинского кризисов. Он начал реформу, которая изменила людей и страну, но не изменил систему, ибо верил в ее высокое предназначение. А система отомстила ему. Он при жизни потерпел поражение. Пройдет более 20 лет, и хрущевская оттепель обернется тем, что назовут перестройкой, и завершится крахом коммунистической системы. И что бы там ни говорили, а у истоков нынешних бурных процессов стоял Никита Хрущев, человек, бросивший вызов времени и самому себе. Көрдүбүт. Бу диэтэ. Сталины торбут. Чэ, Сталины торбут. Өссө? Революция. Булааҕы суох мин. Осынан кини лично икки туохха хайдыха сөп курдук ыппатты. Ити кинер. Киби кыратык тетрафия мен бэлиэтин алды. Светлая сторона и темная. Так, первым мы запишем 20-й съезд партии. 20-й съезд партии. Так, когда состоялся этот съезд? В каком году? Какой год? 1956 год. Впервые, впервые на этом съезде была критика культа личности Сталина. Аны этибэтте. Кини туохтарын туһунан хайдах салайан олорбутун туһунан кини дьоннору репрессия түһэннэрбитин туһунан эппиттэр этэ. Оччо бу съезд биһа туох быһытын көстүөн сөбүй? Бу съезд как процесс духовного процесс духовного освобождения освобождения запятая духовного возрождения общества. Дальше пишем. Прозвучавшая на съезде оценки прошлого прозвучавшей на съезде оценки прошлого. Стали для современников, прозвучавшие на съезде оценки прошлого, стали для современников потрясением. Особенно ошеломляли факты. Ошумляли факты, цифры, имена незаконно репрессированных. Незаконно репрессированных. Аны биир өттө Оччо бу сиэс биһа туһу курдук быыһас Уру биһа олор билбэт этим. Антах туох буола турар хатта билиэппити. Сталин биһа күн киһи. Күнү иһи анара хатта тикэйин көрбөккө патты. Ол быһыытынан малааны иһи мен Сталин тугун дьаһайар кэмигэр кини кухнятын хайдах тикиирин көрүккэ суох. Бу сүүрбэһэр съезд эттэ. Сталин оннук элбэх репрессияны оҥорбута диэн. Маннык дьоннор сууттатылаабыта диэн. Маннык үтүөлээх дьоннор бааллар этэ. Маннык революцияны оҥорбуттар, маннык государство салайбыттар, маннык дьоннор бааллар. Оҕолоругар тиийэ, кэргэттэригэр тиийэ кинилэри репрессиялээбит. Онон бу кини биһи туох курдук көрөр, биһи кини тиран курдук көрөр. Диктатор курдук көрөр. Иккис өттүттэн. Сразу после этого съезда возникла такая проблема. Проблема такая. Что сделать с портретами Сталина? Оно туохтара памятниктара. Что сделать с памятниками Сталина? Ini yakahıttı. Бэйэҥ биһи кини ыллыы дьиппут, суруйуу боҕуруйбуппут памятниктар, портреттар барыта тураллар. Хайта ханна А дальше. Можно ли считать Сталина основоположником марксизма-ленинизма? Кини үөрэхтэр мылла туохаа үрдүк үөрэххэ орто үөрэххэ. Что сделать? Манна ким да бэлэмэ суох. Хрущевкыт да бэлэмэ суох, кини дьонноро да бэлэмнэрэ суох. Ол иһин тугу гыммытый? Токкуйдаабыттар. Кэбис маннык буолар табыллыах диэн. И маны темная сторона пишет. Принимается решение, принимается решение времен, временное чтение доклада прекратить. Временно. Прекратить. Основная причина – размах критической выступления. Критических выступлений, связанных с обсуждением обнародованных фактов. Связанных с обсуждением обнародованных фактов. Таким образом, ТО. Критика культа личности Сталина протекал как ликвидации. Наиболее негативных сторон наиболее негативных сторон тоталитарного режима не затрагивая его сути. Наиболее негативных сторон тоталитарного режима, не затрагивая его сути. Манна токуйдуур. Биһи Хрущевкут закрытай туоха мунньахха быдакалаатын аахта. Аахта кини информацияны биэрдэ, цифралары биэрдэ, факторы биэрдэ. Ону тохтоото. Аны биһи тибит бастыгытынан бу манна дьэ портреттара памятниктара иккис проблемата буоллаана. Критика буолла, дьоннор бу куора критикалаан киирэн бардылар. Аттыларыгар доносчиктар сылдьаллар, аттыларыгар урук туохха сууттаабыт дьоннор сылдьаллар. Аны барда. Аны есть самый глубже, если посмотреть, самый главный, говорит, Хрущев, Сталин соҕотон буруйдаата. Хрущевку буруйда булу сөптөр. Украина Компартиятын бастакы секретарь, буруйдаах буолуон сөп. Кагановичка буруйдаах буолуон сөп, тюремный лагерь диэн киһигит. Самый чугас Сталин киһитэ. Буруйдаах буолуон сөп дии. Оччотугар булааны кини бэйэлэрин маныаха дылы хааҥҥа сылдьыбыттар. Уонна кэлэннэ хайдах бэйэлэрин буруйу сууттата сылдьыахтара. Ону бэрт. Онон балааны ити дакылаат өссө 20 сыл устата ханна ыппытый? Архыыпка. Ким кинини кэнники тоҥойон көрбөтөх. Вот, видите, биир өттүнэн тугу биэрдэ, иккис өттүнэн суох. Дальше. Бу тардыбыт аннына. Следующее. Светлой стороне пишет. Реабилитация репрессированных. Реабилитация репрессированных.